Cumbia cabeza con cerveza. Y también me dice la vieja escuela. Vos tocabas la guitarra y te gustaba la cumbia villera. Con los pibes comparaban y la esquina la noche entera. De repente andabas raro, depilado y pantalón apretado. La casaca la cambiaste. Y a tu hermana le robaste los No. para vos, Asustado, no. Creo que salte aquí encima. Bueno, aquí va a saltar eso. ¿Aprendido, Gustavo? dijiste maricón y cruzado me miras el bulto. Ya no Bien derecho que está. Ya lo enganchó al teniente. Que no te haga la teniente. Pero no lo sigues recogiendo, si ya no te... Mira qué llantazo. Voy a fascinar. Qué llantazo le pegó, ¿no? No, pero muy encima los traídos ya no lo va a poder fascinar ahí. Sí. Decir que no es mañero, sino ya está, ¿cómo te digo? 3 veces ya. Mira qué calidad tiene mi amigo Gustavo para pescar el dorado. Y no le pasa por encima como a propósito, ¿no? Yo diría que todos están haciendo lo posible para que se le escape, yo no sé. No sé cómo no se da cuenta, Gustavo. Bueno, acá no. Nada, también de la comisura, lo agarra, qué mierda de escapar. Mete la mano de adentro y sacale de adentro la boca. Hoy acá en el baile, todos los villeros vamos a quedar Aquí va, dígase, dorado. pergedientos. No nos importa nada y arrancamos caravana. Para que no diga la loba que vos sos depredador y todo eso, ¿no? Para que vea que la cría no es chola. Hoy no hay falso asado, está la parrilla llena. ¿Cuál de la lobizona? Arrancate un verde y pinta fiesta como a todos lados.